Akagwancherwa nekeombe ki'obochori ne chimbe IEBC ase okorigia ekerogo ekime y'ecounty ya Kisii maega y'ogwancherwa kwaye ere kobwaterana nomogavana bw'ecounty ya Kisii Simba ase oyokorigia ekerogo ki'obogavana ecounty ya Kisii Simba Arati nigo baetana chinsemo ao ao ime y'ecounty ya Kisii ase eganga y'okwarigania abwatani babo ase ogochia kobakera chikura ase omoyega oyio bw'ogoonchokana chinsemo ao ao nigo babwaterana amo na Doris Donyatoto Agwo baonchokana nase eganga y'okomanya abamenyi b'ekaunti ya Kisii mbare tayari gochia korua obokoreri ase obochori obonene bore bosio. Riria abeka amasakara tiga aratenga. Inche ekiagera ntobwati chinsa, abanto baminto, koa omong'ina Donya abakwanie, ngoe gavana omwana ominto egesora simba bw'Arati abakwanie. Mbuya mono, tiga bono gavana oito abakwanie tomanye ko. And KBQ niga onde tachegi monto onde bwensi para, gotatiga omonto ogotaka gochega, ere lasima tomokane chinguru. Toigwanaine?